Чыл сай часхыда ӱгренҷілернің «Хорғыс чох тегілек» тиксі Россия марығлары иртче. Че андар сығып алар ӱчӱн пастап школа, анаң муниципальнай синде, соонаң регион марығларында чиңіс тударға киректелче. Пӱӱл чол чӧрізінің кічіг инспекторлары кӱстерін республика синінде 12 апрельде сынирлар. Сағам олар город-аймахтарда таллағ иртчелер. Пу наада Асхыс аймаандағы Калинин аалдағы школада оолағас-хызыҷахтар чол правилаларынаңар ойын турғыстылар. Сценада олар ӧткін тудынчалар. Мының алнында кічіг арғыстарына чолдағы танығлардаңар чоохтанар ох. Піди ӧӧн программа алза, чолда хорғыс чох чӧрерін палаларда пастағы класстаң сығара пасталча, ӱгретчілер начальный школаның окружающий мир хоостыра апарылча ол комплексный программа, паза 5 классха читсе, анда ОБЖ уроктарының 5 класстаң 11 классха кире прай ӱтіре ол прай темалар анда салылча. Ӱгредіг программазына хоза школаларда чол чӧрізінің кічіг инспекторларының отрядтары тоғынча. Оларның араласчылары теория сурығларын тирең ӱгренчелер, чолдағы киректерні ӱзӱрчелер. «Хорғыс чох тегілек» марығда олғаннарның пілістері сынахталча. Полған на кізее паалағ турғызылча. Анаң оларны хозып, прай ӧменең чиди саналча. Піс знактарны ӱгренгебіс, хығырғабыс, наизусть ӱгренгебіс. А пӱӱн піске ол правилалар кирек. Пісті школада ӱгреткеннер первую помощь оказывать. Травмалар, ушибтар, кровотечениелер, перевязкалар хайди идерге. Пастағы имнег полызиин пирер алнында марығ араласчылары пастап ідӧк теория сурығларына нандырғаннар. Анаң на сайға кірген кізее полызығ пирілген. Чол чӧрізінің кічіг араласчылары ол чахығны чахсы толдырғаннар. Кем дее табырах, кем дее сала майың. Пу хорғыс чох чӧріс олғаннарға уғаа кирек ниме. Мының ӧӧн пӧгіні олғаннар пілзін, пу хорғыс чох чӧрістің правилаларын олғаннар пілерге кирек. Мының мындар пілістерін алғыдарға, тиреңнедерге пӧгіннең иділче пу тоғыс. Марығ араласчылары 11-12 частығ оолағас-хызыҷахтар. Че оларның прайзы велосипедтіг чахсы чӧр полча. Полғанына ла аймах пиріктерні тобырарға кирек. Пӱӱл «Хорғыс чох тегілек» марығда сигіс ӧме араласты. Оларға тимнелген сыныхтағларны тобырып, артыхтарның артығы Пилтір аалдағы ікінҷі школаның чол чӧрізінің кічіг инспекторлары полыбыстылар. Республика синіндегі марығда Асхыс аймаа ӱчӱн амды олар турызарлар.